And all of us who are here. And we ask this in your name, Jesus, who lives and reigns forever and ever. Amen. Tātou tutulai nei.
tātou pota mai I le suafa o le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Ia whaatasi le ali I ma o tau. A vele nei tu lau te whaatalo whaatoa I mamalu le ainga o le atua wā fio ma tala mai a au. Le mamalu ainga ngalua wo mai masani ai maisi le nofoalo e whaasino le tina I a pele. Le mamalu le kālesia sa pele I a pele a o soifua o ia I le nei o langa e le tau mau. A fio ma tala mai a au. Ia atonu leo toi pose lilo le tātou mātanga le nei a fiafi. Tātou te moli tālu sanga, tātou te talo I le atua whaafitai I le atua I le mea lofa tina nei. Ia tupua na I pele Ioane. Po le fo I sa tau sieli I a ma tau tia whipuleai a lofa. Ua tu ua e ia I tātou le mamalu a inga ngalua. Le leo se tō wha I nā. Po se manatu I nei. Le atua e pūle tō tasi. So i fuam so tātou ola. E iai, male so I fua le tina nei. E taime tō I fo I atua I a te ia. Tu mai lalo finga ngalo tu watu lo rote le nea fiafi. Tātou vivi I le suafa manu malo o le atua o le na whaia pele I lona whātua sa paia. Whawhitai I a te ia mo tau sanga te le sanga luai o ia a wale a inga. Le kālesia a matamai I Samoa o mai le nea tunu. Sa ia tau tua lava ma le alofa. I le atua e awala mai I siona ainga. Ma le mamalu le kālesia. Ma I lato malama sa o atu iai lana fisosoani. Ina ia whamanuia le atua I a te ia. Mo wasona no fuanga pa ia le o lai whāwawau. Ia tātou tālu. Le ali ie whaapunga maia I la mātou tālu. O le whātuina o lo walo na ie uoti na e whaawaina no mātou whātua tua. Ia mausali fōlo mātou whāmoe moe mo le tina nei. Tupua na I pele Ioane. I whātusia o ia ma ke riso toi tū. O la mātou o lenga lea e la atu mātou li o Jesu ke riso lo walo. O le so I fōn pule whātasi malau whio le māwhtanga ma le anganga pa ia o le tua tatasi e whāwawau lava. Amen. Ia tātou walala ni ilalo, tātou whalonglongo ia whionga pa ia le tua. Ia. This is a reading from the book of Daniel. The angel wearing linen clothes said, "At that time, the great angel Michael, who guards your people, will appear. Then there will be time of troubles, the worst since nations first came into existence. When that time comes, all the people of your nation, whose names are written in God's book, will be saved. Many of those who have already died will live again. Some will enjoy eternal life. Some will suffer eternal disgrace. The wise leaders will shine with all the brightness of the sky, and those who have taught many people to do what is right will shine like the stars forever." This is the word of the Lord. This is the second reading from the book of Revelation.
Then I heard a voice from heaven saying, "Write this. Happy are those who from now on die in the service of the Lord." Yes, indeed, says the Spirit. They will enjoy rest from their hard work, because the result of their service will go with them. This is the word of the Lord. Pa'u ole toitu maleola. Ia whakasirali I motou. Whaitaunga o whiong pa ia le tua mo malitala leina tūsia sa ngātu Ioane. Ua o atu Yesu na sira fia lea ua aso wha o ia li tunga mau. Ua vā lata petania ia Yerusalema. Pe lua maila lo la vā. Tō telefoi o iutaia o atu ia Marita ma Maria. Ine I whamawhanawhana ia ila ua ona o latua ngane. Whalongo Marita o mariu mai Yesu. O nā alua I lea na te whapta ia te ia. A ua nofo Maria I whale. Whapea mai lea o Marita ia Yesu lea li ie. Ana e inei po le oti lo utua ngane. Ai ui lava I lea. Ua au iloa o mea uma e te whaatonga tuai I le atua. E fua ina mai I le atua ia te oe. Talai atu Yesu ia te ia. E toi tu mai lo tua ngane. O whamai maneta ia te ia. Ua au iloa e toi tu mai lava ia. Li toi tu I le aso ngā taanga. Talai atu Yesu ia te ia. O au nei o toi tu ma le ola. O le whaatua tua mai ia te au. E ui lava ina oti ai ola lava ia. Tangata ola uma o e whaatua mai I a te au. E le oti lava e o I le whaavavau. Po e tantonu mai ea I le nā mea. Whapea mai lea o ia I a Yesu. I oe lea li ie. Ua o tari tonu lava. O oe o le kleriso o le alo o le atua. O le maliu mai I le lalulangi. O a fionga soifua nei a le li I. Keri soe ia ia oe. E reise kako launga ringe fiafi. Ra kako launga le la saunga tuele ai ngā mōmoli mau. Whako a whaile launga le asolulu. Pe a o sia le taulanga pa I o le misa. A vatu le nei aminoa. Se I whaafonga ili mamalu. Ua fiam tala mai au. I le tala anga foi o le tina nei. Pau al me whamanatu atu we have to be within 2 hours. Ia se si ke o whako a sau whapea e pia. Whamule mole. Ai fia mai makala mai au luma ia e mori mau ia pele au ke so sau e mori mau ia o ia ia me ka ua le nga sau fa pe o o ka ka makuale nga o ia ma e fa sala me ngai ko fa sala ngai ai fia mai makala mai fa sau tala se me te mana tuai ia pele a so fua o ia e ri mga me fo le mele ke ngo fo ko le wa ko se me o ai ko sa pe Kalo fa ia pen e sa fo nga me ngai ko fa sali nei ia e fia mai ama kal mai ma fai sa kala ia pele lea o ka maka ngo pe kasi pe wo ka le fia pele ia te oi wala sila le pele lo le mai pele le kan ka sa pe pelo aku ia te ia ma le ka kala sa mo mau sa o mai ma lo nga fa la ka ko mo mau ma le nga fa lo fa tai
Hey guys, I better kick this off. My name is Anthony. I'm the oldest grandchild of Pele. I'm the naughty one, and the prettiest of us all. But yeah, I just wanted to acknowledge Father for being here tonight. Thank you very much, and to everyone else, thank you for attending. Yeah, I'm just going to start this off with a saying. It's a bit cliche, but cliches, that's the thing about them, they're true. You don't know what you got till it's gone. I'm just going to let that sink in with everyone. Well, I shed some light on about the kind of person my nana was. Honestly, there's so much I could say about my nana. So I better just share my few favorite things. This lady had such a beautiful soul. She had the biggest heart and an infectious smile that could light up a room within an instant. My nana was a very determined lady. She never let anything get the better of her. Not even a street could stop this lady from getting us kids when we're naughty. But seriously, one thing I'll never forget about my nana is how much love she had. I'm not perfect, but he was right, and I've done things that other people wouldn't dare do. I'm not proud of that, but the love my nana had for me was consistent. She would never switch up on me. I mean, like, I might get a slap here and there, but hey, someone had to knock some sense into me. Oh, sorry. But what I'm trying to get at is she never picked and chose when she wanted to love us. Her love always remained the same. And I neglected that for so long, which brings me back to that saying, you don't know what you got till it's gone. All I'm really trying to get at is make memories with your loved ones while you can. Don't wait for too long, because you might not get that last hug, that last kiss, that last embrace. I think I'm going to finish there because I'm starting to be a mess. But no. We love you, we miss you, and we know you're always going to be there. Manuia lo malanga nena. Ele atua. Moni fa maoni le la vale atua tai uma. He pupu lava mon mau. Ia e mo lava on fa felua e atu. Sunga tai sunga e patele fa pele malu pa ia le kalisia. Ia me se foi wo mai masami. Ma fai on tatu maoni mafutanga. E celebrate ai ia le holanga tina ia pele. O au o le matua o le whanaunga langa uso. Ia ai o au, sa o whanau mai lava ma o waaia o pele, ia mare tua awhi o pele. O la ua ia o matua. O le
o langa e lau kongon mako ainga o se kinga e oke o se kinga o ka se sawa o se kinga foi e se le fia fai mako vi i lumo kangaka e le ke kai mal lo makua a le la le fai o mako vi inga e le mako le fali a fai la le lumo kangaka o e fia ke lo mako e lau mako o moli mau ke moli mau ile ma ua mafkanga ele kaimi nge kaimi po fase fu nge valo ko sanga e kaimi uma ke alwei e longa fali o ke kala ngoa e ko fa manga ku me nga ia me ya so ya ma ua o ko fa manga ku fo i me ya nga ia wel makaliega e la lia so la ki ko lo fe a ori kai o le koka para au mai fa o lo le ke va ku wa di forma ko va inga o ke kaua ku ke alu ka fa ele ipa ele i o lo vai lu mo pa o ke vala ke le se kai le koka pa ve kai le koka ala la langa i ko ngal mako fa le o ke o fu ai me le lo ai a o le popula lo mako es per pula terminator o ke o fu le lo mai ia laula au ve lua ai ma le me la ngo fu ai e ku e a mea ngā ku mea mai ko ke loa foi ale lo makua ke kawe ai o ke kanga kula le ko pele fuenga le fenga e ko vala au mai vai mo e fanga o le winga lo kala le o vai lo makua wa foi o ke le loa le wa le la nga ko sala la le pa ko so o vai mo fa li au ke le no for keminga ye o ke i la vai le pa o le ma ele pa la le ma ele kongi le ulu ele kongi fo ele kua ma vai pa ale va e me yo la ka vai me vai e fo ngale fa no ko fo e fe o lolo le ngi va le mo pe a kongi sa mo ele ngi va wa ka ngi vai e sa wa e alofa o la kala nga wa fa manga kwa e me e a wa la la fa si o ko le fa longo me le o po ko ngole ai ngolo fa le a o nga o ngai mo nga wa i mai ai o ko ya kangaka e moni fa maungi le upulea wa ko kongo ingo o lo ai fai kau kuspaia wa wasa uma e mo moli ai ma ko mo ke mo li vai a nga sa lo pope a ma ko foi o ka maiki a fai se lo ku sia nga sa lo ka iki e uma le sa valinga mai o le fa sa mo li vai ma ko mai ma ko o fa ko ia le loku ile le nga sa le al loku ka iki al melele ai ele kai e foi ngale mo ke fie mo ke o wala mo ko ese male fale e mo so o male loku la mo sama ko male fale fa se mo ko ngai fa pela ya o ma ko fale la ku sai ko se fulu kasi ma ko la iki ya ma ko fa kasi nga va ai mai la ko nge ele e fale ko se mea e o maka mai ke ka ele vai kafe au mako fala au mai o mai mai ku spaia fai mako fai ka wa ku spaia ele leila pe fa pele ku ngale fai ka fa solo a fa pe fai ka mai le a maka mai ke nese ai o le la si maka upu ai asise se ka uma se upu pe maka le fa longo fo ile koma le fe mai e koma mama nga va e ko a maka uma mai lava o fainga nga o la ko wa o nga le ka ika le ngalo pa fainga ka foi ka fa nga no ta foi ko kongo i me ai ma ko ai nga lo mai pia wa ko kongo foi i nga wa i me se ki nga le fai ka ngo le mela o le fai ka ngo la mela o le kasia ngo kasia ka fikulima wa o le ngumela yo le pinko ele kai mi se o kele para mi alo ave ya o kele kiki ala ele o vai nga makukua ye o po umala maksa vale ko sai fa sama como que eu ka le vai café o le mea nga e ku ke loa ma ko se fulu mai le me se ma ko we loa a vai fa sama ko ngo vai café a ma sa vale la ma ke sa vale ma ke le o se pasi pe ma ke o se taxi al ma wala alo la ma ke kami ku le vai café vai singango asa vale lo ma ko lo vai café pe le sa vale lo la warka ele ke fa pe me le ko va lo ofisu vai o se no vai ka pe pa su
Ai a mau foi la le pinko. Eu foi le ka ke ko le ka ke le ke ke ngale kasiangi pepa le ku ese fuluanga pepa. Ka ke ia la wala la ka ke poi e ka kala o king lima i lunga le followa wa me ngongo fol followa. E la ma le pinko la la me o ke e wa ele mingoi. Na fa lunga ko pe o ka ngi vale I inyo ka ika. I inga se inga fala ai ko ku ele ai ingi ma falo. Ai kala lo makua awo ye va ya ku o misi sengu mela ya kangi ya ma fai ni pepa pinko o mama kanga ya maki ko kat kali ya I lava ele ngalo ya ma o ele ngalo ya ele ngalo fo ya ai kasi lava le be ke kai ngalo lo makua ya e akai foi ko ki ka mole ya pe ko pe afa manga ku bai banga o ia lava yo kongo le mako ya ko se fulu le ya mako feo laifo e nga ke lo le mea lea. Se ka pe ako kako YouTube. Ole ngaluenga lo makue fai afi. Ole siaki lo mako mea onga. Mako ia la iki. Ki e mi o misi o lulu maa. Ka ke loa la avala au e ngofola malanga fusbala e fuspau. E vala au me lola lo ingo. Ia ulo mai fole va inga leli. Po ulo foi la ailo askulimi. E fasi mako. O ke ala le si aso, le si po whanunga. Ke nei se? Whapea oi ka whewhewha mai kia mi. Alu, au sanga miki miki ngā umilo askulimi. Ngā lo sawa au kango laku kongol poku. Ko pe ale ko pe ngā le tapo inga ofu whapea. O, wa a whasi mai e like kai aki ngā. A wha mai saungo whalalo. Sau so mai I. Pa koe a, so mai I. Oin ko singa mea ia. Wha ko hao. Whai o e malam lama. Fai ka winga ko lale mea langa foi nga lale fai nga mea fa mai oh fa ko nga fai ole fa mai fai a nga ma ko ka nga fa nga le ngua o ana pole se mea foi nga le fai ka la ma ka lo fai ka fa ku ai fai ka ngese la fa ku ana e se ba se nga la ko o nga le ke le longi fa pala nga mea ana is you know mai ela esa fa ku ia sao mai ka fa ai la fa pe au ia la fa me ko fa ka ai o fia fa pe o wale boko se o ka mai nga ma kusi e ko o ke fa ka lo fa ka fa me se o fa ka ma lo fia la va Anna is a tree ala e o ma ko le tree ai pa ba le boya ka ke fa lunga ku la pe o ngi ma ko fa lunga ku le ni longo le ka mai o ka linga ke fa mai ka fe mai mau ku pe ko ke fa ka wa yo ia male ako ke longa le ako wa ka mi ki le nge nga mua ma wale pa le ko nga ako le ole ako le se ako fa ole ako space ole suitcase ole le mau I lava fa ko ki ka fa ke me nga le nga e ako fa mo ka me ke me ako pa ole me nga e ulai ka me ki ole ako pa nga fasi awala kila le sko nga lui lo e mo ole me fa na kala o ke fa ya ku lo pa ke ole balea fo o lo fa ya o ma ma ku fa ya so nga e ti yaki ma ka me o nga pas ka sa ole fali au ke fo leva ai ku wa o ke usu ma le kaya fa pela ole ku me sa o me ai ya nga ko sa o ki nga o me lo me ai Alula o ai wala au mai langa faya va ole ave pasi ai longa nga o nga mai fa ana is a tree la pe ala malo mga ku fa pe te fa fe nga lo ave pasi ale lo faya o nga ole nga o la nga se ki nga ele nga lava e te au o frika mi palo ako fa pe ele isawa ana is a tree fa ko ke fa mai mai ulo mai ana tree fa pe ka ka ai lo ka ia e ana tree awai o lang ka ole kaiminga o esen mako ainga ole ivanga o kasanga o esen manga ia o sa wai o nga foi nga ulo ai e lo nga ia o so kinga nga manga tanga mai nga manga fa because ele ai ni o ma fofonga wa e fai fa kasimako e fasi fa kasimako pa kong fa kasimako ole me foi nga Mako le au ko se fu e mo lava o mako ese ai le mafai nga ngalo mako ma fa le mako sa o le pulpese fe la ele solo e tu ma au la vai sai fiku ko sa nga o ese ai le vai le umi pe o ako ngel ko sa nga o ngei
koe foi mai. Nga le whakalin mako malole tes mako mai. Le ai lava se singa ku mai lo ma whawhau ke koe sa o I. Lava o pēr kulu pakainga. Pau ale ka ngaka. O ke wha malifo I se o ki ngā. Wafo I whai mai le upu o te ka me ki kio ne me poe aka. O la ua o ngai alea ngā o luhai. E me ka ole. Ke alo whawhaki ngā. O hapo ala walo. No o ngia o whale kongu. Po ala ke mingei. Po ala whale kongu. E kasi ale wa ai mai. Ai. Ngā o whewhe la ke mingo koe sawa e wale lewa ngā walo. Mā mai malo mako ainga. Wafe mai whea koto kōrua wa ai. Ai mese lalo ke whewhe koe inga wā koe inga. Ele whasinga ke upe whase e kala. Lako alu mua ka kongu. Ngā loa lako asa wali mai. Wali ali e pepalangu mea maka wai leka. O koe la mua mako mea maka. O mai a. Ai mai ke wale alu oi. Ngā sa wali a kuasa wali mai le koe inga ki ngā ngai lor koe inga. O a ulai ku la ke mua koe malo. Ai malo ma koe inga. Pasanga mai. Oi ke leise. Whaapea au ia wa e oki. Le lewanga e a. O whaalongolo leo le ka me le puenga le Makal au whioki la ngā pāle pōmui o askaria ka koe le ai. O se sele au mai ngā lo ingoa le lisi loki. O le lo ingoa le lisi mangua iti. O koe sa wale ku luma steam room. Na e langa mufoko ai foko sila fia le mingo fuai. Ngā le kākala wale vai. O pola ngā lima ngā lulu leo. O le upua lea. O ke ofo. Ia ke o e le lewanga e alu. Ia papara wale lo. A olo I maka e le malini. A lea, la walu. E whawhika, e sa oe le pia le pakele. Me mau kemi koe kangi ai. E misia na ia. E misia nga ia va ainga. E misia nga ia na kalaku kalangoa mai. Ai ele o lack of legacy. Their legacy will live in us because o la ku lack of legacy ma ke kala ngoe o mako whangau ma ka o ku ai le mako minga le lako alo fa ya mako o lako whangau fe mak whangau la ko carry on in ngā lava ia mangu wielo malanga ia o ele la mako fa moe kuai wow o le se si mako ke e ko fa mo popo mako ai malusti kumai o wow ke lo inga le manga lo mako ia ai fa fekai la mar ko su mai fa kai fa ngoa to kai la sorry packet Ele ali ne fiaf. E ono le alu tatu taimi pe ona sauno patele lua tatu I tula. Ia ne efsiriane la mai whapei fo ia poai nei tangata tutu atu. Ia awea o mawhai masu ia le ainga o le tamā po le awhionga ia matautia wa mua atu. Wa o ia le wa watua pele o waweon tatu whamawai. O te whatulau le awhio le teno ke riso rona ki o angpaia. Whaatulo fo I le sua pātele. Te nane le paia I se lasi o le kalesia I ona tūlanga. Tupu, te mālii, mawhailaunga. Ia mai sele maawe se ese o sa mō poto nea fiafi. Mō mawina le sauninga o si o māteo tina. O lau tūlai nea fiafi. A tonu sa tau whaafonga po I le asoli tuangani tu lolo na sua whamata. O le mama wtanga mpele. Na matano o wa aia pele lo matou a inga I le tasi le afe. Iwa se lau valus fulma tasi.
Solo i le aso lua suma lima o te sema o le kilisi masi tonu lau. Na o wa ai ai te tonu al mātou a inga i solo wa o atu pele ma. Fono fili ia taimina o laif pulea. O inana amata mai ma maftanga mpele. Na aluai lea. Tasi lea fea iwa se lau balus fulu male tonu. Walata ina faa umale a onga. Walima vai na ia umatua. Wale lawa tialo pili lea onga i pesenga. O lea sa ia faa wawina ma faa ia o a onga. O ma maftanga mpele o se maftanga i mafanfana. A tonu e loa uma e tātou e o maupaolo, fai a inga, e loa le wā o le tō fine, ia mai e fo e maupaolo mai o lātou a inga. O le mamawtanga, o te tautino o le pule laa le o te tūwai, o te le i loa lawa po ua si se upu, po ua mamafwa se tala, fai e pele ia tia. O se tangata e whaaloalo, o se tangata e alofa, pe ona e moni maua e whanau, pele le fiato i lalo a pele se mea. Na o mafuta ia pele, so i fualon tua ata mai a Ioane, sa o iai leo nge i le aso Ioane. Na o iloa ai o pele, o le tangata e tausi matua, o le tangata e tausi a inga. Umalona tamatua ai a Ioane i vai leo nge, o mai nei, i le fo ina tausi ana i ua tausi a pele ia tau alai, ma liu le fale o pele tau alai, uma. O ina leo tu ua ilo loto. O pele o le tangata e tausi a inga, e tausi matua, e fai whanau. O le whanau umalea pele ma mata. Sa o nofo ai a la tau i leo nge. Na Maria tangata wa au le kolisi taimina, la i le fifi umale si vaenga. A le mea sa le ilo ele vaenga ia. E fai lako lanchi fale o malato. A taimina o whērwa ilom tua o paianga taxi. Ia, e mamoli a ia ngā mainga i lima ka la e ai. Fiwa la fon firi fe mai fai fa atasi uma mea uma ta mai ti o ile ao le ai espeso ai mai fo ala usutala ya pele o le si mea mata o ti au te lo ya pele o pele le fo i ai se tangata na utala sa o ale pe fai mai o le tama loa o ai le ai le fo i ai tamta o pele e la pine e ai mon mau la tala le faiatu. A tonu o nisi o tau. O lo mai tauina. O le singa le i le ulo peli. Pa pea o tau se singa nga vali e pele lo le singa le. E ai lo te mon mau. O na o pele mata sa faile la au fusu e to lengi ai tama fusu. Le leil fusu. E maanawa atu i le sia fiafi. Ua le ai se polo tu i sa o ai tama fusuanga sa o ngai po ile sio tuanga nei lunga atua. Na tuli le ai o musuma ia fon file alu e mai polo tu il fale o tama ino ia Ioane i leundu. E tuli ai pele. Alu e mai polo ku. O mea lawa tu. Wa la tu pele. E fai mai po le fike Ioane. Ile ikele ai se piku. Ai wa whaalongo aku Ioane o le a aveanga mea i lunga. A apa ilo le maatongi loa. O le foa leo so e singa lea. Ua pele foa na tongi Ioane le. Ai oso mai le sina pa e lea. Lea o te tau tino ai a uia. O pele le fo. Ua balaki. O la utala le fai. Ua laki o le ua o mai nei. Ia wa ele suinga. Ai o te iloa. Ana o mai o le tūlanga tuwai le soifuanga o pele. Ia o te le ilo whamatala. A le me siri no o fia ai. E si lona a ao is. Ai o te le iwa aia.
pe si isana tala po sana upu isi o tuangani tala maputa o le mea siri le no whaftai ai pele whaftai mo me le leia sa e whai a moa umala wa onga savalinga ia wa par po savalinga po ile wa lungala lo savalinga tasile amata ti a tele a pele sa fai a e ali a pele fai o pepa tsau New Zealand na lo la tua tu lo passport ya pele tua ta wa tua ya o e taimi te o so e valele te le to e fia wa fai se mea ai le fia wa fo na le si ia telefoni vili te ia foi mai tai a o taimi o lo va o fia na fa pena fai ngo pepa no sa o New Zealand ina ua fale tonu savalinga ia o faalong ta fo i matua a tua pele ma fun fili tala noa fai sawa male o fun fai ngaluenga ai le ai mase akpa na bia na pi pa usa fai ngaluenga ai o atu piti mai pa o sul vale le sa New Zealand le ala ia no fanga nei na o fa peola o walu i Australia ile amtanga o sang o mala fa na o mavilian to e po i mai o no o lito ya no uta no ya la ma tula o i Australia alla tala le o yo la e alu la e sola la i Australia ki ai ma o vai o ya ai mai se al tuangan lesis na ta u ale ni ya ale la u tau fa yo a ki ai ma to ya au te ro ya amu ia o lua o lua malo lo atu ma tu talo ia maua so lua no fuanga mau i lang talo mai fo i mo matou whanau i le ia ni stala o le fua ma le ala fu o man whatatia na i tō matua sa vali mtau tuai e ia se si me siri o le wha mua le atua i o tātou o langa tau tua mga alue ia whamania i le atua i tātou ia se o le mau pupu lea i le manuia lo tātou a piafi so a Yesu amen. E mua ona o whātilo lea whio Yesu ilo na whagalilo. Whapea fo i ona o whātilo ma o whātalo whātu lea whio ngā iapa te le felisi. Ai mai se fo i le pa ia lasi lasi. Mua whapea ona tātou mā futau. Ma tātou whelo ai. Ma tātou whātasi le ne iafi mātango fie. Whātalo fo i alo ma whānau. Ai mai se uso ma tuangane. O le tina po le whaletua i a pele. Ia mo i lātou wele silafia lo nei tangata. Ia o se tina leanga. O a o pāle pa se tasi o ale nei tina po le whaletua i a pele. I le aso se fulu o le masina o mati. Le masina le ne i le itu lai ono i afi. Na afi o tua i le whale tua i a pele. E asilo mātou tamaa. O lok tamaa o tanga lua o sila fia o tūle tu atele. Sa whata o tulia le whale mailo na ngase. Ua maua le tala tolu wa yaso
o whata o tulia o ia i le mautanga ngasi. Ia o na whapea mai leo o li i matamai ta i fō mai. E ave o i mātou te talanua, pea mai tua le mātou tamaa, ua silinga tonga fitinga a li i matamai ta i fō mai. Ia o na whai ei leo le talanua o le mātou malienga, o le au mai i tua si o mātou tamaa, na au mai la i tua le mātou tamaa i le aso iwa, ai aso se fulo mati, a fio atu le whalitua i a pele e asi le mātou tamaa. O le aso se fulo fo i leo mati, na maliu ai le mātou tina. Ai a fio atu pele i le afi leo le asfareili le aso se fulo mati, o na maliu ai leo le mātou fale. Tusa o lo fale, na maliu ai le tina i a pele, i le aso se fulo o mati. Ese tausanga, ese taimi, ai o le aso, ma le mahasina e tasi, na maliu ai le mātou tina, ma maliu ai fo i le tina, po le whalitua i a pele. Na maliu atu le whalitua, o sau le whaitua whaafeiloa, i o wautou si la fia o mau tātou iloa. O le nei tina, e whaafeiloa i lava se tu lolo o fionga pātele, whaafeiloa i al palau vale. Ia o te fefe ma o matau le afio Yesu le Eukaristia, le a o le tā ua i nā tala. Ai o sau i whafo, o whai atu, ta tala me le whaitito o le tā vale o whai atu, e wha se tu lo, e wha timu le afiafiro le lasfaraili, whai atu. Wha whewhea na e sau le timu, ai wha whewhea na e na e iloa, o le wa a maitua le matu tama, ia ai mua mai lawa le palau vale ia te au. Ia maata lava, ia o tau sila fia o pele sa whailona to o foi lea po lana woka e. Ia ana fiafi, masau atu a peo le teine foi lea ua fia, ua lewa na toi fea lua ia o noa mas to. Masau atu a le tono le fale. Ia watu lea, e o atu lea fiafi nam na yo na alo, ia tasi, ia mara. Makeli, ia o atu, ia ua whaile matu o lotu a fiafi. La tuloa sa fa i tono le potu, fa sanga le lei la vau na fufonga le matu tama. Pai ta oto mai lunga le moenga. Ia maata o si i mai lunga limo le matu tama e whaafeiloa. Ma ai alo le matu sa uninga le hafiafi. Ai leo tele e lava i lunga pele. Nai te maa losi lava atama. Nai te maa losi lava toi ina. Whaatolu lava o na whai le tala le apele le matu tama. I lona fufonga fia. Ma tau umane e tutou no le fale. Ma tau fia o ma tau talie o wifi atu e men matama i oe. Ma losi wa alu le tama le anga tu sai fa tusi lima le matu tama i apele. Ma fai ai ma losi na ia wa alu le tama le anga. O le winga le tala o si tama i afpulea ai po matau tia. O le winga le o langatala. Wa alu le tama le anga ai tu tama le. Pai atu leo lo tuangane, o tama lei mai ona ia. Ai fai ia pele matou talie, ma fai matou tala mahalie, ma whaapea atu. Ia le lei nai te mahalosi lava. To ia ina, wa le ngole o matou tamai wala awai. Le i umi se matou mafutanga le na fiafi. Aina ta ia tu pe whaasino atu e whipule ai se tu lo le suafa. Ia pele le matou fale, awa pe ona au fai atu. Ua au mai tua le ngase o le matou tama ua le au ngani tonga fitinga. Ai aina ta ia tu ma whaasino ma fai e whipule ai. Tu la i lunga e alu e asi ia tanga loa lai mai. Le nā lava fiafi, wa fia, ma matou fia uma. Na uma i lava i nā le so i fua o pele. I le matou fale, i le afiafi le o le aso wharaile. Ma la maane le tae au le aso nai. Ia ua iei le suinga o le matou tama. Na matou whaapea lea oi. Ai o le mea lea na sau wei nei tamaita ai o pele. Awa ua ta oto nei i le matou whale foi po le city room o le watou whai atu. Pele, ta umai ia te au. Po le ale winga, a le ale mafuaanga. Ua e sau wai i le nei a fiafi, ma e sau wai lo ufale. Lea ole a e alu, tele ita umai ale fe au ta ua, na e sau wai i le matou fale. Ia ai peita ai, ia ua le ai ua wala au le matai ia te ia, le naha lava taimi. Ia ua fiu lava tonga fitinga, ua fiu fo ia
CPR po niu ai ana le le fo ma ia po niu ai ato no tau ai peita ia le o te le lo ia po niu po ana me ana tope ia wa tu lava ali ima ali fo ma ia wa le ai lava wa mariu ia tina ia pele a le tina pe ona moli mau ia le uso ia pale po le faltu fo ia pale io o se tina alofa ina wa ngase ile mato mafutanga ile ekalesia e sa o le lei o ka le fia koa o le mata utia ia fa pea pele ia o ia e le pala ai so ses fa pea pele ia ai tu ma wai pelo na malos o te fai atu la ia pele va ai ele kusasu ai fa ai yo lo fo ia le upo fai mai ia kapulo nguku la o ke lo pei o ana mioma na winga na whaangalo ngata. I lona fia maa losi, ma lona fia toa, ma lona fia teine la ititi. Na ese lea male fia pia male fia paki, fai leo le fia le kalesia le apau leo le fia le auta uina. Fai le fia le matau e kalesia, le na fo yasu, le afiafi. Ai fa uma le mapaki o ilonga fale e matele o tono se fale ai mai ingu la lo le la au pe o ke ngeki fo i e o fiu la skoi ingo kula e vala mai ia ai le ai fai la ma o la lo la au o te ta utino atu ma o fai atu o le mafua anga na la ina mo lo na o solo na stroke mai lava ile na vai taimi na mai no ai lalo la au wa amata yati ngana falo atu o lawa amata na ngase ai le mafaile fia inu ia wa esele pati fia o na winga tau sa fia e vala au mai lava sau ti ngana bai ai vala au mai lava ia wa one ina bai ia wa o le to ya ngai mate pati o wa ngase ai o alo mafa na pe ya mau te tupulanga ia o le si tausanga o le tausa Christmas wa o mal Christmas wa o le afiafi wa po wa te tau ona mumoe ia ai ta pena la o ato i waina ma o walu le fale a wa le wa kau pule ma o te o ato le ile o te sa fa ile lau mai se tasi fo yo wo ai mua la mai fafo e la mai fafo lo na winga wa o mana fai ona la e to fa ile afiafi awal taimi le o te o le fale o te ale walu pole ai mua la mai fafo le ai se e vai na o le ko kingi lai fai ia male ko fa pele o ke le isau ya o nga usau ke ngeki mai a le sila nga lo fi kau kala pe le mai a fiu me fakari aku wa mai ngel fanga wa mua sa fai ai tate fefe wa kapopole ko fai ia ale ngufa mai ai lingi mai ia wakale popole a ile mai o pele a wa fai la vale me mana o yai ma fia ai e o atu la e popole ia wa ko kikia a fale fangu wa nga pele wa tu mo na alo ma fa na pele o le ala me na fai mai a Christmas ora ia ai o le kai o le anga o au le anga mo nga alu magoi nga i o ngan peita ia na uma le leifi le mu le matou pati le ai ma se mea na tupu a watar se furu ma le lua le po ia ona halu ai le mo ia e o toi malanga le matou ai le se tai au na o fai atu pele e mate o mai martina awa a ule ala koias pe o ke ala ku pe koi va ai kia a ma felo ai no mal falsa pe ona o fai atu e tele me o le po toi palau vali fea sa e ai kere ka fa ya taimina wa o no fo le fale o tausil lo tama a o fa kula e ke lo ala ka sil po inga mai alwa ku ma va ku ko inga pe o na winga na fa ngalo ta na o faile ya olive wa tanta o e ave pele e fa titi to tasi la valante titi to tasi fo le ta o e ave fa ta fa pe ta o e ave fa i no kofi ona mau ile ona fai foi le ya tasi sa unia ne lo tina mate watu piki ma o lo le olive piki ya yo me atonu le o isi mai ave isi mai ave ya o tavale ai oso i fafo olive fa oso i tonu se tu lo fa tu ya olive oso i fafo olive fa oso i tonu peli mato wo o mission pay wa so ta nga i el me wo ye nei lo matutua
Mātou o waiwhai atu e whai mai. E pule a oi, pule lava oi po wheo. Ia, mātou o le mission pay, ia e tatau ana su e se paka i laka i le me. A wana ia mauna, banga mea whai ngaruenga. Ai oso i whawha mai o le ngei lava e kau fio ko e so mai, o ke mwhai a ma la ala. Uma le mātou tā whaonga nā tai au. Mātou o mai loa tu le whare, whai aku pele, o le kako i ngā ki muli lava le ngei. Ma ke le koe o mai e ave o e langa a e pa upe ke langa ke le uska. A e kupus whala la vea ke o e kua inga ha o le whangau lea. Ai whai mai o lo uleanga. Whai mai o lo uleanga. E kauanga maho aku pea, peita i ane. Le ai e le e toi ai se mātou tā whaonga po se mātou tienga. Ai mate o lava matina ia Oliveas. Nā alu foi le resto i Remwera. Ma au foi le ma Oliveas. Ma watu lea e le whaitoa o mai ia nurses whai mai i whaatali. Se io e whai a pele. O leo nurses i le tapena ifo i le potu e whesili ei pele o ai. A wana o whai nurses whai ei o na usu. O ai lea o mai, ai whai ei teine o whai mai o usu. Ia ma savavali atu lea lea e no wha auta wha mai tilo mai whaitoa. Na ona ma tilo tu la va pele o maua se i tulo o le palau wale te le fo in fa felo e maua ma ona lo i mata o lo i mata o le fia o tangi la va fia o va ai mai o maua ia sa mana ia mata o felo ai o fai atu o le ale me o e sa o ine mantual taimina na abel fanau ona le ana ngaulo na au ave ia na mo le mo sina taimi fai atu la me o e sa o ine no fo ai fai mai ia ta ilo lau whanau pe fatu aia e te fia i mai manaia faku oi ia la me ki fai mai e ka ilo anga ke fai mai manga ia mai i manaia pule ala to ia o winga na le lo matua o winga na tina ia pele pe ona o fai atu waso mato fai e kalesia o kalifia kenge koa ia e ke ora vai lu male falesa o malo ai fa pele ia o longa la kiki e nga ke mafaianga fusu pe ona ta ua le ia pale ia o aso nga longa malos a o aso le nga le kalesia ia o kau makua i for soifuang a le fia kenge fusu ia male fia kenge misa ia fai aku e pele vai e se aso la e se aso ngei e pa o el kiki e umai lumai il farsa mai e aso nga la ile mai ele ngase ia fa ko mai e ke kai ya le kai o ke mafai ia ona winga na ma na mionga na ing fa ngalunga ta e pe o se uso ia te o pele pe o se uso a leva ai ma umina leva ai ia te ia ona ita lea pe afa pe o lea watu fa pe na fo ia fale tua ia o live ia o mato mafutanga na sa mato mafutai pele ia pele sa wia ina halu lang malanga ia e manuia au te popole wale mea lava nana e alu ai vai toa ono masina talo na alu pule ai ale wa e alu atu e maoi ona o fia muli lava ia pule ai tu lau fa na ia alu ia ina manuia lau malanga ia feiloa ia tu ia fe pule ai po mata o tia malo fia ai tu pe al fa na ule se o tilo pole al me la fai pe mo ke pa ki ai pe la va pe o me nga e o ia le fa na we ia loto tele ele tu la fo ia o to lo so i fo le ali ia fa pe ia uso ia o to antes mo to uncles ia o lo ia pe ai tau sia o to o te fa malia tu fo ele fa alo ma fa na sai mina o mai so i fo pele o le ma fai ona o fai atu ia pele fa tali mo o to ai mai se e uma so i fo pele na atasi lava makeli na ia ile taimi e o atu alo ma fa na ia ana ma mahalia ma grandchildren ia o umar so i fo pele o te fa mali atu mo fa malulu atu ia no ma fa na o le ma fai le fa tali le totina o le feauta ua na alu atu mana ia e ave nisi ti ngā o le mātou tamaha e o mai le taimil nei ua nofo i lunga o le mātou tamaha ma tala noa mai ma peilava ele i ngase ia o te whaafetai le atua whaafetai
Wa ia alu ma watu ni siti ngā ole mātou tamā. Tau ina ia manuia lana malanga. E whanau, ma le ainga. Ia wha maruru atu, ma wha mari atu. Wa alu atu lava pele i o ilo ufale. Ua uma ilo na soifua. Ai ngalo ia tu lili ma keleise ma misi. Ai lai alu atu lava ia tea. A tonu se aso ma se taimi. Ia na tauto e whenua ele ma pele. I se taimi o mua mua. Ia manuia lava nei a fiafi. Ta tau fiafia ma oli oli. Ele malanga a pele. Whaafitai ma ia soifua. Temiuma. Ya e momono fatlo le fio Yesu na fio ang paia. La tanga atole fio na paia foto talo ya Maria. Ai se temio na o se famtalanga i paia masam fainga ni fiaf. Ai o len sa mo pa ke le sale ya esa uma fofau pe faise mo mau mo le kalesia ya ai e tau na faise matu tala le anga wa tu le matu maftanga le tina o longo o to manga le mayava se pulo na tai ya o su te tai le kalesia terminate ya le wa me le fa mo fonta mo le film presidente mo le le kalesia se faise matu tala pe fa pe il ma tu maftanga pele ma matutia o te mana tua o te le o motinole le a o le tausanga na ulfale mai ai matutia ma pele to tono le kalesia ne o le afe iva se la wiva sfuma le iva o lua sfutolo ni tausanga talo na matu mafuta tono le kalesia e tele aia ni moli mau e fia fai ya le tele foi le o fai le tausi a palepa ya mawinga foi le lomtua ma e ai pe ke le moli mau anga ia makaukia ya la ngai o siaso makaukia na bawale kala le kalesia o le mta fale ma losio le kalesia o le tasi le pautu o le mato e kalesia lo foi tausanga o tautua le ngaluenga ia tua ia le uta watu o winga umai o pele e le fieto ilalo se tangata o va ai foi ia a matautia ia o le fai fale iku le mato e kalesia o mato le mato asinga ia pele la tamai nei anu wa ave le motanga sinase wa ave makaukia o soifu matautia wa ave nga makaukia o pau au fisile te apele pola me o tupul to ina fe bai mo faia ya au e kia ni fa fo ke wa la vese kuise e pau ia la o pau o fa pula apele o sol ya la wa pau ele le la sambali anga ele le sambali fe mai la ngai le uska ya la o ma fo fa wa ya fa se mo le mo pele le anga o pele na hoa ile presidente le makalesia la tamai nei o le aso na fina ngalo pe fa au pela na mtafale o no wa lofa o ngase o le upo pele na fu mo presidente o ile ai e fa au wala o mtafale to le kalesia o me temi nei o le mele o jelo ai o le tangata tau tu lotu o si ainga a lofa le fanau ai o temi mau tano le fale asi pele ya ole ukwale pele mai o alus ko inga ole ese sima ke ko emisa le remote le ma TV o fe mai a la kufe pole ai ya e fia maka la kapi ya o fusuanga pele pe a fai ola ya pele remote ya alu fola silo matua e sawa ya e fiu e kawa ngau e mato le remote le TV tele yo winga le fai fa mtala ole ngaluenga matatia ma pele tonu le kalesia ya pangane wa balau le tua ile ya la ya le ufa mo ya mali fa volunta fale lum tu mal to
Wana fai mai apele a uma pula fina ngalo le tua va ai ma dia fa wa uma mta fa. Ya o le lau te no fomolo mautino e fa wa wa ma dia mta fa le pele. Ia o le tala le ne fia fila na manu manu taimi. Ia pele pa tai mo au fautuanga pa tai lau tau tua le kalesia. Ia ya lo fole tu mo so no fanga le lang no fe lo e matau tie pe a fai o ya makau tie nga e ke o ese ulu o pele pe a makau kia ya ngalo le fe lo ina ia ya muia lo malang. Taught me everything and everything you've given me. I always keep it inside. You're the driving force in my life. Yeah. There isn't anything or anyone that I could be, and it just wouldn't feel right if I didn't have you by my side. Oh, you were there for me to love and care for me when skies were gray. Whenever I was down, you were always there to comfort me. And no one else can be what you have been to me. You will always be, you will always be the girl in my life for all time. Mama, mama, you know I love you. Ooh, you know I love you, mama. Mama, you're the queen of my heart. Your love is like tears from the stars. Yes, it is. Mama, I just want you to know, loving you is like food to my soul. Yes, it is. Yes, it is. Oh, yes, it is. Yes, it is. Yes, it is. Oh, you're always down for me, have always been around for me, even when I was bad. You showed me right from my wrongs. Yes, you did. And you took up for me when everyone was down on me. You always did understand. You gave me strength to go on. There were so many times looking back when I was so afraid.
then you come to me and say to me, I could face anything, and no one else can do what you've done for me. You'll always be, you will always be the girl in my life. Ooh, oh, mama, mama, you know I love you. You know I love you. You know I love you. Mama, ooh, mama, you're the queen of my heart. You are. Your love is like tears from the stars. Your love is like tears from the stars. Mama, I just want you to know. Mama, I just want you to know. Loving you is like food to my soul. Never gonna go a day without you. Fills me up just thinking about you. I'll never go a day without my mama. You know, mama, you know I love you. Mama, you're the queen of my heart. The queen of my heart. Your love is like tears from the stars. Your love is like tears from the stars. Mama, I just want you to know. Mama, loving you is like food to my soul. Loving you is like food to my soul. Oh, yeah. You are the food to my soul. Yes, you are. You taught me everything, and everything you've given me, I always keep it inside. You're the driving force in my life. Yeah. There isn't anything or anyone that I could be, and it just wouldn't feel right if I didn't have you by my side. Oh, you were there for me to love and care for me when skies were gray. Whenever I was down, you were always there to comfort me. And no one else can be what you have been to me. You will always be. You will always be the girl in my life for all time. Mama, mama, you know I love you. Ooh, you know I love you, mama. Mama, you're the queen of my heart. Your love is like tears from the stars. Yes, he said, Mama, I just want you to know.
O le atu whamalo man whaafitai a tono lea ua. Lama whae ule tātou. A whiawhi whale ainga, mo le atu whamalo le whaafitai le mamalu ainga lua, e mai seile no whaalo, le mamalu le ainga, whapea i fo'i, le mamalu le kalesia, wo mai masani, ia e mai sei fo'i i lato malava, ia ua a fio e mo le mawina le niaso o le a whiawhi whare ainga o le tina ia pele, a nei taimi la atu atu le aganoa, ia mo le se vaenga e tasi lo sali o le tātou tinapa, ia o Maria, la taita ia lea ele taitai o le autau le nea whiawhi, ia ona so o i fwai lea ma lea fwoi, ma le chaplain a lea fwoi a le Divine Mercy i tasi fwoi lona vaenga, ma lo wanganga ona whahi wai leo le tātou a whiawhi. Kasi ka komea sa o le ngea whiawhi, o le ua wa kwa le umae a maka ngofie kukongu o le lua i tūla e le mo au a le whaatonunga leo o tēna o muri muri tai ai. Ia e mai se lava i lātou o ngafa ma le vaenga o le tino maliu o le tina nei, mo le tual wha malo ma le whaafitai, ie fo i sa whai muri mau le nei aso, ia a tonu le au whaafonga mai le tina ia pele, ia e mai se fo i matautia, ia o nisi fo i sa pele ia i tātou tālo whai, le soifuanga ma le olanga, ia upu ai masani ai le isi se tu whaamunga, e te whiawhi o ai, tātou te wheo ai, sa sa e si sifo, mā tū, saute, ai ua lava o le whaataatia le ala fua e lusoi fua mla uola. E le taimi tātou te fo i atuai, paulea tātou whaatai le atua, ngā ruenga le lei, sa whai ar tina nei, ia e masi ai. Le tamā ia mātou tia, no fualo, ia le whanau, ia, o tau mā na, we'll continue to pray for you and your family. Very important for you to understand, to experience God's love in your heart day after day. Whatever you are doing throughout life now and then in the future, do not forget that love. And then from there, look back regarding the love of your mom and dad. Those always there for you in good and in bad times. That's what I had experienced and I saw from them. Great, great friends. I miss them. I miss them. And all of you who have known them for quite a long time, especially the Ecclesia Samoa, thank you for the time that you have spent together with Pele and Matatia. So let us continue to remember as we look forward on Wednesday for the celebration of the Eucharist, where they always come and be part of the celebration of the Eucharist. So we have to understand, no doubt, that their souls are up there in heaven. No doubt they are looking down to us right now, and they continue to pray for all of us. Mom and Dad, they always love you. Children, grandchildren, great-grandchildren, they're always there for you. Manuia le tātou a whiawhi, malo o nganga whaaloalo, ia le tātou rosalio.
Amen.
Pele o te toe sausawina lo tino i le nei vai sa. Whamanatu mai ia te oe le tina le aso lo pap te manga. Na viai oe ma whawhine o le atua. Lo mātou tamae o le langi ia pa ia lo suafa i o mai lo malo ia whaia lo whingalo i le langi e pēnu whaia le langi ia e fōa i mai ia te mātou le aso nei mātou mea ai e tau mre aso ia e whamangara mai ia te mātou ia mātou sala e pēio i mātou fōio na mātou whamangalo i nā atu ie wangaleanga mai ia te mātou aua fōie taitaina i mātou le whāsosonga ai la bea i mātou mai le leanga Amen. Sio walofa Maria utumbu oe le kalsia o ia te oe leli ua manuia oe fine o ma ua manuia o Yesu le fōlo wal Maria pa ia e tinau le atua i e tā se mātou tangatanga sala i o nā pōnei mare tua soro mātou woti o le vi inga le tamā malealo maleanganga pa iang lei tua le tātou pamanuanga mulimuli seisi mai le malu le tātou e kālesia nei o le alesi la sanga o le a tātou so atu iai mo lo nganga whaaloalo Ya e mo whaapuro le fio ki mo ia isi ana fia mo ia ko le fio na fia whaapuro Mane fio talo samina le fio mai a pakele ya o te natu lewa patili foi o tai na te pale le fia a o ko fa le lupe mo le tai ya o te natu la tua iere na fa alo ya pa ia mo ko ta mo le fio mo te mal kalesia ya pa ia le kalesia yo tu la fa lupe pa ia ai ngalua o to pa ia mo to I tu langi te tele ia natu se taimi o no o sa matu tal pa ia ma la ulia ia sa mo poto ne fia ia te la watu ma le nga fa loa mai tanto volta ne la tato tu mulia tu ne tato no fora le ko ni fale ia awase mai manu le fia ia ma fa u mai tato u ne fia ma le nga fa loa Michelle Malanga faltu nei ia pele i le suafo te mā le alo maleanganga pa ia wai uli tātou sauninga nau ia o tau i le file mua keriso manu te le ina le akia whātai